A zali n ti dam chinchina maa dibaanii ni ni ba da binshɛɣu kam dibaanii ni laa mi ka ti dama. Buta ka sa yɛla li, Ya zaliya yi kpuɣi binshɛɣu ka o suhu o suhu gbaali nyin dali o suhu ni bi gbaali yi di dali. Ka wula ka a dali neen shɛli zaliya suhu ni bi gbaali? Subhanallah. Zaliya, mani n-da nɛma Yin maa. zaliya di puuni. O suhu ni di gbaali o ni kana o na yɛli ni so gbaali. Wula ka n yɛla, yaa jahi yi ni da neen shɛli zaliya suhu ni bi gbaai 8,000 ka zaŋ ti a. Ka chɛ ti da ka di nyɛla nɛma ayi kɔŋko ka o suhu gbaai. Nɛma ayɔbu maa zaa o suhu bi gbaai li. O ku kɔrim ŋɔ ka ti o zuɣu, kɔrim ŋɔ ka ti o zuɣu. Bɔtali! Bɔtali! Ka yi nyɛla yɛtɔɣa ka ku tooi wum. Di sa nyɛla mi ka zɛli na bi kuna. Yaa da nɛma maa na ka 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 di nyɛla ziliya suhu bi gbaali ka a zaŋ nɛma maa na yaa yɔri zuɣu n zuɣu m bɔri ni yɛla kpuɣi nɛma maa Zɛli ni o jɛri chaŋ ti boli Naawuni tuma. Zɛli, a ni kɔri nɛma maa, n di tahiri a zuɣu. Wula ka a di yɛli ma nimaani? A ni ku tahi la zuɣu, mali chinchini biɛri ka a va niŋ maa, ka n yɛn yɛli ka a ni zaŋ li niŋ ni dini ka a suhu gbaagi. Nyini n-yɛli. Zɛliya, hal man. Hali man ti chaŋ shitɔɣu maa ni m bi chaŋmi ti ʒiya ka yɛra yin a suhu ni gbaai neeli kam a pii ma di yiɣisi shɛm ka n kana ti yo m bi yɛla lala. M mila a noli ŋɔ. Eh? A noli ŋɔ. Zeliya. M mili mi. Paɣa n-nyɛ a o. Zeliya. Paɣa n-nyɛ a. Teemi ni a yi bo ma zali ka nya. A ni nya a ni niŋdi ma fitiina shɛli ŋɔ, a ni niŋdi ma fitiina shɛli ŋɔ, n ka a yɛtɔɣa. Dadi di zuɣu o yɛli ma, o yɛli ma. Radia. Amaa n dɔɣa, amaa Naawuni zuɣu di chaɣ yɛla noli. Yaa chaŋ ti bɔri liɣiri ti ma na din nyɛ shɛm. Ma kpe, yaa ka yɛla maa yi sunsuuni. Isi gbara aduna ya ŋɔ zuɣu ka tim sandara niŋ o. Di chaŋ lan boli a yuli pahi. Isi Ʒilo yinga ka o da nɛma maa. A ni yɛli o, a ku ti ma la problem maa. Wula alaafee? Amiliya maa biɛɣu ni niŋ ŋɔ maa, ya yi bi yɛli ma shɛli. Yee, n waja chinchini, yi bi yɛli ma shɛli. A waja chinchini. Radia, a di pun bɔri amiliya maa niŋ ka bɔhiri a waja chinchini. Eh? Man din nya a bi mi la. Nyam nyama zaba kurili la. So yɛtɔɣa bihi ŋɔ a ka a di bɔri ni a zaŋ m bari ka di yɛn chɛ ka a mini ma bɛn niŋ bɛ wula. Eei a mini ma din dabisili zaliya. Eei din ku bɛ nyɛla yaa din ku tooi taɣi a nya yaa Naawuni zuɣu sakurili kuli na binshɛɣu kani n-daɣi shee ka di bahiri tiŋgbani ban dini la di zaŋ o di chinchini maa yɛltɔɣa ni a zaŋ kpɛhira dama a be a mili maa ni na di yɛn niŋla suhusayili a kani a kasi di ni ŋmani kaman o jira kaman o jira ni yina ka di ŋmani kaman o viɛli ka o bira no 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 di bi ŋmani laa yin viɛli a mi viɛli nyɛla di karitila bɔhima ni a chinchini maa yɛltɔɣa a ka liɣiri dari yaa ka a chɛ a mini a dabisili ti paai ka a ku tooi ʒini yaa ka a yi bari naa maa di chɛri la yina chani chandi ka a boli ma zali nyama n bɔri ni n yɛla yaa a ni yiri shɛli ni yiri maa n yaba saŋ kooli maa kawan kɔha n tahila kawan kpalansi anahi yurili maa ni ku kpɛri maa ni ku yooi nɛma maa ɛhɛn ka o lan tiri ma sunsuuni maa di tu ni a mali maa mali yaa amaa n tahila kawan kpalansi anahi bas a gaŋ ka di paai dibaata ka m boli pahi zaŋ ti zaŋ ti o yiŋ maa dinzuɣu n chani ni n ti yɔri o zuɣu ka ka a taɣi ma zali maa so yuri bia la amaa naa pun yu ka n pun mali nia shɛli a ni zaŋ a ni shiri ka boli ma boli shɛli ŋɔ maa di daa ku viɛla a zuɣu. Lee zɔrimi bee n-ʒimi ka ni zo m puli maa ni zaɣ ŋuni yɛn leei ma. Rabia! Rabia! Come down! Rabia! Rabia! Namda baba. Nanda. Dala na kuta na shɛli ka zaŋ bɔha ka yɛli ni kaman Amiliya maa lɔbi dali din ka yɛn piri maa di maa ni. An bura Jamal, a nyɔŋ m bi nyɛli a chana ka ti bɔri shee. Ka bi nyɛli n ni ŋuna be yili ŋɔ n ni ŋuna kpɛri bedroom maa puuni. Hɛrɔdia zanimdi maa na. Naanzu m bi nyɛli bura m bi kɔli. Nia nia ni nyɛ shɛli nia nia din nyɛ shɛli zanimdi maa na. Naanzu m bi kɔli bɔɣa yɛn niŋ a namda. A bi kɔɣili, a bi kɔɣili. A sɔŋdila a suŋkaŋa ka. Zama ti chaŋla hall maa ni n gili mina zaa gilila yili ŋɔ n nyɛ namda maa shɛli polo n nyɛ ni yɛn niŋ shɛm. Ma. Foundation ka bɔri shee. Sima. Chaŋ ti nyɛ namda ŋɔ ka a nya. How is it? Chaŋ ti nyɛ namda ŋɔ ka a nya. A nyɛ ni yɛn niŋ shɛm. Sabila nya ma ma miya a a a a tiɛha ma miya a tiɛha nyɛ shɛm ah ma nini ni sɔɣa bani ka na boli ma di to gama gama yiri maa lee bɛ yiri o eh man ni nyini ka bedroom maa nyini maa lee chɛ bedroom maa puuni Ara ʒim ka zaŋ dahi ni goro maa lɔŋ bɛ ka laa ka ti ka ni goro maa lɔŋ ka kani na ka nyɛ saha shɛli kam zaa sa. ni zaŋ shɛli kam zaa sa, kaman a zaŋ a ni churi maa ni a zaŋ paai ma ni taɣi taɣa, a pun nyɛ namdi maa, namdi maa suɣa. Namdi maa pun naawusi namdi maa, di nana maa alibarika di gara. Ti pun nyɛli ka a nya.